Howraghat Sub Branch Mid Meal Cook and Helper Association ahin pen chethan chimun lapen cheroktok amei kangni pon. Singhason Karbi Jutang aterang pen Serhubi kangthum. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Malin Terangpi, laso non angton pen birta arjupon iktha. Karbi Anglong Mid Meal Cook and Helper Association ahin pen kepinkhat pon atengsi Howraghat Sub Branch Mid Meal Cook and Helper Association ahin pen patirpi ponsi pini Sildharampur Jeng Ronghang LP School along Howraghat Block keparlo pon kedo-an school along ketun kedang nimarli abangpi atum chingrum ponsi chethan chimun lapen cheroktok amei kangni pon. Bangso chethan chimun lapen cheroktok amei along Howraghat Sub Branch Mid Meal Cook and Helper Association meiphi Sika Teronpi pensi mei pangcheng pon. Halapu mei along alohi sarpi Rupali Beypi pen kapachini pon ke ketun kedang abangpi atum penang an arni pen lo kachari osomar atum aphan pacho pajun ponsi amena asai chiklem ponlo. Bonsitame ketun kedang animarli abangpi atum aphan Assam Sorkar pen abainong ta pakam ponpe lapen permanent avoreng anghoi kehok pon kave ajoksi chesong pon nangkoklo. Lapen ketun kedang abangpi atum amena mena documents kechoklim pen kachesik ponji lapen ketun kedang anatthu cheroktok pen chethan chimun pon. Mei along alohi aman pen All Karbi Anglong Mid Meal Cook and Helper Association meiphi Sangpi Rupali Beypi lapen All Assam Mid Meal Cook and Helper Association Advisor Krishna Nath lapen General Secretary Sunil Rongpi lapen Howraghat Sub Branch Mid Meal Cook and Helper Association klembangpi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. তাৰ পিছতো আমি যুঁজ মাৰিম, তাৰ পিছতো আমি সংগ্ৰাম কৰিম। কেলে এইখন চৰকাৰে প্ৰতিবাদৰ ভাষা কেতিয়াও বুজি পোৱা নাই? 1,18,998 গৰাকী ৰান্ধনীৰ বুকুত তেওঁলোকে লাত মাৰিছে আৰু সেইকাৰণে চৰকাৰক জবাব বিচাৰিবলৈ আমি খুব সোনকালে ডিচেম্বৰৰ 15 তাৰিখৰ ভিতৰত আমি এটা আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী গুৱাহাটী আমি বন্ধ কৰি দিম আৰু তাৰ জগৰীয়া হ'ব মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া। চৰকাৰে আমাক কৈছিলে যোৱা 22ৰ মাৰ্চ মাহৰ 25 তাৰিখে শিক্ষামন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যেতিয়া আমাৰ লগত আলোচনাত বহিছিলে, তেতিয়া তেওঁলোকে কৈছিলে যে অৰুণোদয়টো ৰান্ধনীসকলক দিয়া হ'ব। এইটো চৰকাৰে দিয়া অৰ্ডাৰ কপি। অৰুণোদয়টো বহুত ৰান্ধনী আমাৰ অৰুণোদয় নাই পোৱা, কিন্তু আজি মোক যিটো অৰ্ডাৰ কপি আপোনালোকে দেখিছে, চৰকাৰে নিজে পঠিয়াইছিলে যে কৈছিলে যে ৰান্ধনীসকলে চাকৰি তাত কৰিলেও নকৰিলেও, ৰান্ধনীয়ে ভাত বনালেও নাপালেও, কিন্তু 1500 টকাৰ ঠাইত 1200 টকা এটা আমি অৰুণোদয় ধৰি দিম। কিন্তু আজি 2টা বছৰ উকলি গ'ল, চৰকাৰে আপোনালোকৰ দুখ বুজি নাপালে। খালি মিছা, মিছলীয়া চৰকাৰ। এইখন চৰকাৰে হৈছে চৰকাৰ। আৰু তাৰ কাৰণে আমি ডিচেম্বৰ মাহৰ ভিতৰত আমি কি কৰিম, এটা আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী ল'ম। আপোনালোক সকলো দলে বলে ওলাই যাব লাগিব। অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত আমাৰ ৰান্ধনীসকল আছে, 1,18,998 গৰাকী ৰান্ধনী। আমি ইয়াৰ পৰাই আমাৰ তেওঁলোককো আমি আহ্বান জনাইছোঁ, তেওঁলোকো ৰাজপথলৈ ওলাই আহক। গতিকে আমি বহি নাথাকোঁ, আমি খুব সোনকালে চৰকাৰৰ পৰা ভাল ৰিজাল্ট পাম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। পুনৰ আজি এখন সভা আছিলে। সভাখনত আমাৰ যিখিনি নেকি চৰকাৰে যোৱা মাৰ্চৰ 25 তাৰিখে 22 চনত শিক্ষামন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগত আলোচনাত বহোঁতে কৈছিলে যে অৰুণোদয়টো দিম, কিন্তু আজি 2টা বছৰ উকলি গ'ল, অৰুণোদয়টো নাই দিয়া। আৰু তেওঁলোকে যিমান বকীয়া আছিলে আমাক মুকলি কৰি দিছে বকীয়াবিলাক, কিন্তু অৰুণোদয়টো দিম বুলি কৈ প্ৰতিশ্ৰুতি দি আজি তাৰিখলৈকে দিয়া নাই। তাৰ কাৰণে আমি অহা ডিচেম্বৰৰ 10 তাৰিখলৈকে আমি অপেক্ষা কৰিম। তাৰপিছত যদি 10 তাৰিখে নোসোমায়, ডিচেম্বৰৰ 10 তাৰিখে যদি নোসোমায়, আমি 11-12 তাৰিখৰ ভিতৰত জনতা ভৱন আমি ঘেৰাও কাৰ্যসূচী লৈছোঁ, তাৰে আলোচনা আছিলে। আৰু লগতে আজি আমি হাওৰাঘাটৰ ব্লকখন আমি ভংগ কৰিছোঁ, যিহেতু নেকি ইয়াত বিনীতা নামৰ মহিলাগৰাকী দায়িত্ব লৈ আছিলে। দুষ্ট চক্ৰ এটা আনি ইয়াত কমিটি গঠন কৰিছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন সম্পূৰ্ণ নতুন আৰু বেলেগকৈ আছে। তো বেলেগ মানুহ আহি ইয়াত কোনো কাৰণতেতো ৰান্ধনী সন্থা নামত কমিটি গঠন কৰিব নোৱাৰিব। তাৰ কাৰণে আজি আমি এখন আইনৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ, আমি এখন এজাহাৰ দিম। আৰু লগতে আমি বিনীতা নামৰ মানুহগৰাকীক ইয়াৰ পৰা আমি প্ৰেচিডেণ্টৰ দায়িত্বৰ পৰা আমি ভংগ কৰিছোঁ। আৰু বহুতো শুনিব পাইছোঁ তেখেতে বহুত বহুত টকা তুলি, হয় মোকো এবাৰ দিবলৈ নিছিলে যোৰহাটত 8 নে 5 তাৰিখে কিবা তাৰিখ এটা আছিলে ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ। বিনীতা বাইদেউ ইয়াৰ পৰা বহুত টকা পইচা তোলে, মোকো দিবলৈ গৈছিলে, মই কিন্তু পইচাটো লোৱা নাছিলোঁ। বেলেগ এগৰাকী মানুহক পইচাটো দিলে, সেই মানুহগৰাকীয়ে তাইক চৰিয়াম বুলি কৈছিলে, কিন্তু সেই মানুহগৰাকীক লগত লৈ আজি ইয়াত কমিটি গঠন কৰিছে, সেইটো কোনো কাৰণতে আমাৰ সহ্য কৰা নহ'ব। ইতিমধ্যে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ যিগৰাকী আমাৰ ৰূপালী পেবী বাইদেউ আছে, তেওঁৰ নামত সম্পূৰ্ণ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন আছে। গতিকে ৰান্ধনী সন্থা এটাই হ'ব, ইয়াত কোনো নতুন কমিটি গঠন নহ'ব। তাৰ কাৰণে আমি আজি আইনৰ কাষ চাপিছোঁ। Singhason Karbi Jutang aterang pen Manja Longkoi Bey arong along Serhubi kangthum mate heno bahi kebi ajutang keklem ponthu. Heno bahi kebi mate Serhubi kangthum lake Karbi ahamphang along isi ajutang. Bangso ajutang lake hako pen kevangjir ahamphang along ningkan esek pen ephong kirim pon ajutang. Sarsar atum pen kethan pon, laso ajutang kangthur cheng abangphu atum lake Dong-ik Sarlongki lapen Harbi Mang Ejang atum pusi than. Non alanglitum alamthe arju pon sinang. Manja pen Birta Live apherangke Longkiram Tokbi report. Itum dak Jangphong Longkoi Bey arong mate Mohon Dijo along Singhason Jutang Aterang pen kepatir kepon hem upahi kebi mate pini abangke angdeng throk kechok angdeng lo, lake Serhubi kangthum si kecheng thulo, ke Serhubi kangthum bangso asai along nangkejapon ke hai Jiren Teron, alangli pen le puthot alangli dunsipo atum aphan kepachini aphansi apor pilo. Kardom, kadokave media korte ingjir atum aphan sami pini labangso nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang along nanglitum media korte ingjir atum kadokave nangtum nelitum along nangkacherap nangchetongdun apot nangtum kedo-an aphan ta nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen kurvangthu kardom pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang keseng ipon nangkok ke lailo. Je penang an nelitum aphan akesar atum nangpuilo. Halabangso akesar atum pen nelitum chingki than-iklo. La halabangso ke 2018 aningkan iklo. Halabangso 2018 aningkan ahut hadak nelitum Disobai, haladak Sorkari Boromra ke hai Dorsing Terang ahem alongsi nelitum labangso committee chingvai chingsai pen senglo. Lapen penang an alunse atum non ove kimi lunsepo atum sami lun lam kadokave pini kecharli pu labangso ning hanglo. Lasi halabangso ahut itum kechengcheng ahut abang abangke, lasi halabangso arni ahut abang, chunbang abang abangke, akehai Jona Sing Ronghang si alangli dolo. Alangli abang abang non, alangli abang abang pinang dun-edetlo. Ta halaso kechengcheng ahut penlo. Laso pen aphi tho abang akehai ako alangtum angbong chingvai chingsai thu nelitum executive a-meeting dolo. Laso chingvai chingsai pen aphi tho abangke akehai Puron Sing Bey aphansi ko chunbang arpu piponlo. Laso pen pini nelitum along lunsepo akehai Rensing Ingti alangli iklo, alangli ke lunsepo, anat lunse atum an kepangrum abangphu iklo, akehai Rensing Ingti alangli ke. To nangthaksi non ove kimi atum aphan Karbi khei ajutang lapu-an sose pachingthur pon nangji, lapen lun barim, tomo barim, pu-an sose keparong ponji labangso aphan nelitum chingki chethan pen, lapen non ove kimi atum aphan alangli ahin pen kejapon pen, lunsepo alangli kabor-i pen pini penang an Singhason havar aro lunsepo, lun barim labangso kethek akorte atum penang an dolo. Pini abirta lapu-an si ington-iklo, lang-iktha Birta Live.